Koidan-in Zeisu in kei'Mawhlawh tawi thei hiam. Koidan-in Zeisu in kei'Mawhlawh tawi thei hiam. Kei'Mawhlawh te aman ong koi chi toy saka ai ke ong koi chi lak saka ong koi chi lak khiat saka ai ke kei thuak ding tangin aman koi chi dana ong thuak sak hiam. Kei nei pen ama nei koi chi bang ong suak hiam ai ke le kei a pen ama a koi chi dan ong suak hiam mo. Kei'Mawhlawh aman koi chi bang na kei tangin ong toy sak thei hiam chi dot na hi kamal pen tat khian na ai ke gup khian na thu to ki sai a ki gen na te a ki jang thei gi ke kamal khan hi to lai khang no te bangen tam zat khol lo le a thei kha khol lo zong om thei di hiam lai siang tho ye chiang na Zeisu ina Kei'Mawhlawh nang mo na i'Mawhlawh te ong la khiat sakin aman ong puak khiat sak ama kiswan ei thuak ta ni aman thuak ei nga ding teng aman nana nga sak ei tanga ama ang ding to pen Mawhlawh toy ichi pen a huamina to ki mo the hi zoma alian thum aneo som ni le lina pan ong sim no aming to tanga bang chi hiam chi le zoma alian thum aneo som ni le lina pan tuahi manin pasianin khazi Zeisu hong tat khian na tung tonin pasianin ama hong he pi na to man ngen loin midik a hong tang sakhi pasian lungkim na ding in Zeisu sisan luan na to na tung tonin mo na amai thi na ding in pasianin ama thoidam na in ap hong pia hi in abesa huna ki bo mo na te pasianin i ke kain dan apiang lo na in ama dik a hi na akilat sak na ding le tu hunin zong Zeisu te dik atan sak na a ama thumanin thudik a hi lam akilat sak na ding a hi chi hi in hitanga Zeisu sisan luan na to na tung tonin mo na amai thei na ding in pasin ama thoi dam nain a hong pia chi mo i'Mawhlawh te a dinga i thoi i'Mawhlawh te ha nga pasiani lungsim pasian he na i thoi dam akol hin to a dinga to pa Zeisu ong ki pia a hi to hin to ei tanga ama ong ki pia na ei hi ding aman ong hi sak ong sep sak na to pen Mawhlawh ong toy na hi chi tanga ki phok sak nuam hi hang kolen tu masa alian som lenga aneo thum na pan ong sim leng ama sa penin kanga sa lungdam na thu no te tung akong gen son hi lai siang thoin again ma bangin khazi in eite mo na hangin si na thuakin ama ki voin lai siang tho again ma bangin thum ni in a tho ki hi chi eite mo na hangin si na tho eite mo na hanga asiding pen eite ma Kei'Mawhlawh hanga siding kei ayang kei tanga to pa Zeisu ina si na ong thua Kei'Mawhlawh aman toy chi na ai hi kolen tu ni na alian nga ne som ni le khat na a eite in khazi sunga pasian dik na itan thei na ding in pasian in mo na a theilo khazi eite tangin mo na aswak sak hi chi mo na athenya no to Zeisu khazi pen ama tunga Kei'Mawhlawh tengkhem pe nang mo na i'Mawhlawh he ki suan a hi manina ama pen mo na ong suak chena i'Mawhlawh te amanong pok sak na ong ge na mo lo ong toy sak a chi pen to ma hi chi itanga ki phok sak no am hi hang kolen to masalian nga ne osi na ito pa Zeisu pen e ading na i paisan poi to know hi chema paisan poi to know asiding ong ki go ding pen tanga to tu ki go leitung mo na pokhia pasian to know che man de zo hang ani khan ya son ni ko na to hi na leitung mo na khem pe ama tung ki swan aman ong pokhia sak to pen hi mo lo ong toy sak na atom na pita masa alian ni aneo som ni le lina ong sim nuam lai ing mo na si sanin dik na inun tak thei na dingin ama in i'Mawhlawh te apum pi in singkhom tung apo zo hi i'Mawhlawh te apum pi ma to ong pok khiat sak ma de
ai thok ding khem pe imo na hang i thok ding khem aman ong thuak sak ong puak khia sak imi mo lo aman ong toi sak hi che tanga mo the hi hang to hi in Koidan-in Zeisu in ke ading ina mo long toi sak the hiam ke mo na teng puak khia sak ke thok ding khem pe aman ong thuak sak mo na hang mo na thaman si na mo na thaman dan mo na to imo na to ki to ka dan ong peding pasien thuman pasien dan ong tat di hia to khem pe to pa ji soina ama i pumpi tung ma ong puak khiat saken ong puak sakena atwa imo na khem pe tang ding in a si tang ding ke si tang ding aman si na ong thuaken kamo na khem pe ong puak khiat saki kamo lo ong toi sakin aman kamo lo ong toi sak a hi manin ke toi ko non login ke thok ko non login ama ka up na hangin ama I hoi na ke tung ong kiswana ke midik aswak thei ka hi chi in hi dot na to ba dong hini to pan tan cha ding ong hi sak ta hen